Aloha kākou e nā leo kani aloha o ka ʻāina nei a puni. Mai ka ʻīʻī leo ʻiwa e kani ana i ka lewa o luna o Kumukahi a ka leo kapalili o ka ʻūlili e kaʻikaʻi ana ma Kumupali i Niʻihau. Mai ka ʻuʻina o ka wai e kaʻalele ana i uka a ke oeoe o ke kai i kahaone, he leo kani, he leo aloha, a pēlā nō hoʻi ka ʻōlelo makuahine o Hawaiʻi nei, ka leo aloha o kākou. Eia kahi leo aloha paha, leo lohe ʻia, ʻo Puakea kēia. ʻO kēia ʻo Hauʻoli. ʻO kēia ʻo Tuti. Ka leo i hele ʻole mai. Aia kahi pule lehua e lele nei ma kapa alanui paha, pehea lā? I hea lā kēlā hoa? Me kēia leo. ʻAe, eia lā kahi leo. Ke aloha. Aloha mai ka, ka poʻe hoa aloha. Eia lā. Aloha. Aloha. Kēia ke aloha o. ʻO wau ʻo. ʻO ʻo Noenoe kēia. ʻAnakē Cognac. ʻAe, ʻae. Nāna i lawe mai kēia mea ʻono, ua lawe ʻia mai wahi mea kokoleka me ka lama i loko, ʻeā, hū ka ʻono, pau paha ka pono. E, he ʻōlelo noʻeau hou. ʻO ia lā. Hū ka ʻono, pau ka pono. ʻO Noenoe ka wahine nāna e mālama i ka pōkaʻa līpine, kēlā līpine nui a waiho ʻia ma kēlā hale ma ke kulanui, a nāna hoʻi e hana kope i ka lola liʻiliʻi, ʻo ia hoʻi kēlā cassette no ka lawena līpine. Mahalo e Noe. ʻAʻohe pilikia. Maikaʻi. Ok, hoʻokuʻu ʻia ʻoe, hiki ke noho iho. E piʻi kona ʻula ke, ke kamaʻilio mākou iā ia. ʻO ka mea maopopo iā ia kā māua e ʻōlelo nei, koe naʻe inā huli wau kamaʻilio iā ia, hele a kuli. Hele koke a kuli a pau ka maopopo. ʻO ia ke ʻano o nā haumāna, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻAe, maopopo leʻa a hiki i ka huli ʻana mai o ke kumu iā ia a nīnau mai i kahi nīnau. Holoi ʻia ka papa ʻeleʻele o ka ʻike. Aloha ʻino. Pēlā hoʻi ke kula kokoke, holoi ʻia ka papa ʻeleʻele o ka lumi kula a hoʻomaha iho. Laki ʻoukou ma ke kulanui. O, ua pau hoʻi kā mākou hana i ka Pōʻahā aku nei i kēlā hana i loko o ka lumi papa, koe nō nā hōʻike hope loa. ʻAe, kēia pule a. ʻAe, Pōʻakahi a Pōʻalua e kaʻu poʻe haumāna aloha. E makaʻala, mai poina nā, nā manu āu i aʻo mai ai, a me nā mea ʻē aʻe. A, ʻelua aʻu papa me nā hōʻike. Oh. Hoʻokahi papa, ʻaʻohe a lākou hōʻike he papahana kā lākou. Oh, pili ana, pono lākou e hōʻike aku kahi haʻiʻōlelo pili ana i ka manu paha, nā manu like ʻole. ʻO kēia papa makahiki ʻekolu, ua heluhelu wale lākou i mau moʻolelo e pili ana i nā manu. Paʻi ʻia i loko o nā nūpepa. No laila, pono lākou e hoʻomaopopo nā māhele o ke kino manu, no ka mea, he ʻokoʻa nō i nā holoholona ʻē aʻe, a hoʻomanaʻo i nā ʻano huaʻōlelo no ka wehewehe ʻana i ke kino o ka manu. Pēlā me ka moʻolelo o Maka Kēhau, ua heluhelu lākou i kēlā, kēia hapa o ke kau. A he aha hou aʻe? Oh, kahi mau mea mai iā Davida Malo, kona wehewehe ʻana mai i ka, ka hana ʻana ma ka ʻāina, pehea i māhelehele ʻia ai ka ʻāina, a no ka lawaiʻa ʻana i ke au kahiko. Wow, nui. Nui ka hoihoi. Nui ka hoihoi. A he papa holomua maikaʻi kēlā. Maikaʻi. Holomua. Kaʻu papa ʻē aʻe, ua heluhelu lākou i ka moʻolelo o Kaʻala, kēlā moʻolelo hoʻonaue puʻuwai. Pehea, mākaukau paha kēlā hana keaka? ʻAe, ua hoʻolaha ʻia kēlā hana keaka, a laila, i ka hoʻomaʻamaʻa ʻana i loko o ka lumi, ʻaʻole paha i mākaukau. No laila, ua hoʻopaneʻe ʻia e kala mai e ka poʻe e kakali nei i ka ka hōʻike ʻana i kēia hana. ʻAʻole pilikia. Ka wā kūpono. Ka nui ia e hiki mai ana. Ua pau iho nei kā lākou hana i ka hoʻopōkole ʻana o kēlā māhele o ka mea haʻi kūlana. I loko o kēlā moʻolelo, nui ka ʻōlelo a ka poʻe o loko, a aia kekahi māhele no ka mea haʻi kūlana, ka mea e wehewehe ana i ke kaʻi ʻana o ka moʻolelo. A ua lōʻihi kona māhele, ua hoʻopōkole ʻia. ʻO ia ka nui o kā lākou hōʻike hope loa, ka hoʻopōkole ʻana i mau māhele, ka wehewehe ʻana i ka manaʻo o nā huaʻōlelo i loko o ia puke, no ka mea, nui nā huaʻōlelo hou. Hiki iā lākou ke nānā i ka puke ma loko o kēia hōʻike, i ʻike ai lākou i kēlā huaʻōlelo i loko o kona kūlana o ka māmala ʻōlelo me ka paukū. A laila, hoʻomanaʻo, hoʻomaopopo ka manaʻo o loko. ʻAʻole kūpono ka helu papa wale ʻana i nā huaʻōlelo a noi iā lākou, ō, haʻi mai, he aha kēia? ʻoi aʻe ka ʻono me kēia kūlana. Akā, e hoʻohana ana lākou i kaʻu mau puke maʻemaʻe me ka mea ʻole o loko, ʻaʻole kākau ʻia wahi mea hoʻomanaʻo, ʻo ka moʻolelo wale nō ko loko. Eia lā. He hana nō. E hana ana nō. Āhea ʻoe e hoʻopau ai i ka hana kula? ʻO kēia Pōʻalima, ka lā 18, ʻo ia ka lā hope no nā haumāna hoʻomaha ʻelua pule a hoʻi mai i ka lā ʻehā o Ianuali. ʻAe. ʻAe. Akā, ʻelua pule, he lōʻihi nō kēlā no nā kumu. ʻAe, he, he ʻAe, mahalo au no kēia pule, kēia mau pule ʻelua. ʻAe, a hiki ke pili hou me ka ʻohana, hana i mau mea. ʻAe. Kūpono kēia manawa no ka mea, aʻo kaʻu wahine kekahi ma ke kula aupuni, a no laila, i kēlā wā like, aia mākou ka ʻohana ma ka hale i ka manawa like me nā keiki, Oh, maikaʻi. Makua, ʻelua pule. Hauʻoli paha nā keiki i ʻike i nā makua. Hauʻoli paha nā keiki, nā mākua e luhi paha na piula ana. Akā, ʻo ia kou manawa e ʻimi ai i ka maha, ʻeā? ʻAe. Hoʻonanea a hoʻopau i nā hana i kali iā ʻoe, ʻeā? ʻAe, pololei. Nui nā hana i koe. Oh, ʻae. Ma ka hale. A hiki koke mai ana ke kau Kalikimaka, ua pau anei nā makana i ke kūʻai ʻia? Mm, ʻaʻole. Ua, kēia lā, ua, a, mea, ua hoʻomākaukau au i ke kumu Kalikimaka, ke kumu lāʻau Kalikimaka ma koʻu hale. Ah. Me nā mea hoʻonaninani i ka hale. A ʻaʻole i pau, ke pau kēia hana hoʻi i ka hale a hoʻomau. Nānā i nā kukui a pēlā wale aku. Ua ʻoi aʻe kāu hana ma mua o kaʻu, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa ke kumulāʻau iā māua. ʻO ia. Ua loaʻa iaʻu no ka mea ua manuahi. Kēlā kēia makahiki hāʻawi wale ʻia e kēia keʻena o KCCN. Pū nō me ka pelehū, ʻeā? ʻAe. So, mahalo, ʻoi wale nō. Pono paha wau e ʻimi i ka hana ma ʻaneʻi. ʻElua mea wale nō i hāʻawi ʻia i ka makahiki holoʻokoʻa, ka pelehū me ka lāʻau Kalikimaka. Mahalo e KCCN. Pono wau e ʻimi i ka hana ma ʻaneʻi. ʻO kaʻu hana maʻamau, ʻimi hana wau ma ʻaneʻi. ʻOkoʻa loa ka manaʻo. ʻOkoʻa. ʻAe. ʻEā. ʻOe wale nō, mahalo iā ʻoukou e KCCN. ʻAe. ʻO pono au ʻimi i kumulāʻau Kalikimaka. Kēia ahiahi paha ka lā ʻapōpō paha. I hea lā kahi maikaʻi e ʻimi ai? He ʻike paha kou? Well, Ua loaʻa iaʻu kaʻu mea ma Cliff LaBoy's ma ke alanui o Piʻikoi. Oh, wait, Ma Piʻikoi, ma kēlā kūʻono o Piʻikoi me Kapiʻolani. ʻAe, ua ʻike wau kēlā wahi. ʻAe. I laila paha wau. Eia naʻe, ʻaʻohe wahi koe i loko o ka lumi hoʻokipa no kēia kumulāʻau mai hele pupuahulu a kiʻi. Pono paha e hoʻomaʻemaʻe kēlā lumi ma mua. ʻO ia ana ka hana. ʻO ia. Aia anei kekahi hoʻolaha no kēia pule e hiki koke mai ana? ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. Ke nūnē nei kāua. No ka mea, he hoa kipa ko kāua kēia ahiahi. Oh, eia kekahi, pono paha e hoʻolaha e pili ana i ke kākoʻo kālā o Grace Pacific no kēia makahiki aʻe. Oh, ʻae, me ka mahalo nui, ua loaʻa iho nei ka makana Kalikimaka iā kākou. Ua ʻae ʻo Grace Pacific e kākoʻo hou i kēia papahana no ka makahiki hou aʻe. Ua kokoke hoʻi māua ʻo Hauʻoli e kū ma kapa alanui ʻohi hōʻiliʻili kālā mai nā kaʻa e kāʻalo ana. Eia naʻe. Hoʻokani i kēlā pele, ʻeā, ma waho o nā hale kūʻai. Me kou lole ʻulaʻula me kēia anana. A eia naʻe, ua kelepona mai ka hui ʻo Grace Pacific me ka ʻōlelo, A, mākaukau no kēia makahiki hou, mahalo i kā ʻoukou hana maikaʻi. Oh, mahalo iā lākou. ʻAe, mahalo nui. ʻAe. ʻO ia, ʻo ia paha ʻo Kanakaloka ma kekahi o kona mau kinolau. ʻEā? ʻAe, mahalo. I mea e hoʻomau i kēia papahana o KCCN, Ka Leo Hawaiʻi. Eia lā. Ke kani mai nei kēlā kelepona. Pili, pilikia kā mākou i loko o ke keʻena nei no ka mea ʻaʻohe wahi kaʻawale kēia mau lā e pane i ke kelepona. Ua pilikia ʻo KCCN i nā kelepona, no laila, ʻo ka ke kelepona maʻamau, aia i ka ka lumi ke keʻena mua ʻo Momi e paʻa ia i loko o ka pahu ʻume. Aloha ʻino. ʻO wai kēia? Kuhia mai Los Angeles. Oh, yeah. Laina ʻeono kali. Laina ʻeono. Aloha. Oh, yeah. Oh. Eia naʻe, ʻaʻohe oʻu lohe ma ʻaneʻi. Ma ʻaneʻi. Akā, ʻaʻole loaʻa kēia. Aloha. Aloha. ʻOi, aia lā. Ua hiki mai. Aloha. Aloha, pehea ʻoe? E Pukea. Oh, me Kokea. Eia lā au ʻo Puakea. Oh, kuhia nō hoʻi ʻo au nō hoʻi. Eia lā. E pākiʻi nō hoʻi, e lohe nō hoʻi ʻo ʻoe. Eia naʻe, he ʻokoʻa ka leo ma kēia kelepona. Kala mai. E, eia lā, ua ʻano pilikia hoʻi ma kēia kelepona, ua huikau ka leo. Ah. A, eia ia, eia ʻo Hauʻoli me aʻu nei. E. E. Hauʻoli nō hoʻi ʻo au. Eia lā, see, lohe ʻelua leo ma kēia, ua hoʻolohe mua wau kahi leo ʻē aʻe. E, e, e kēlā hoa ʻē aʻe e kakali mai, eia ana māua. Eia ʻo Hauʻoli, aloha aku. E, aloha, wai kēia? Oh, hui. Aloha. Aloha. A, no, kēia, nā, nā Pūkea hoʻi kēia e ʻo, ʻo kupuna mai Nanakuli ke lohe nei nei au iā, iā ʻoukou, a wena hoʻi e pilikia nō. ʻAe, eia kā, ʻo Auntie Catherine kēia. Oh, e, aloha e ʻAnakē. Ka manawa. Pehea ʻoe? Nahenahe ʻo ka, ʻo kou leo. Pehea lā ʻolua ʻaʻole hīmeni kahi manawa? E hīmeni ana kēia ahiahi, Auntie. No ka mea, loaʻa kahi hoa kipa, ʻo Kealiʻi Joy. A e hīmeni ana ʻo ia, manaʻolana wau, ua ʻalawa iho nei au iā ia e ke kaʻakaʻa nei kona maka. Pūʻiwa paha ʻo ia. Pehea ʻo Nanakuli? A me ke inoa. Kēia, mama, kēia au, Ka, hele mai ana ʻoe i ke, kēia ʻaoʻao kēia pule. Oh. Pūkea. Hiki nō. I, i laila nō. No ka manawa ʻoe hele i kou, kou kumuhana i Waianae, ne hiki ʻoe ke ʻohi aku kēia kumuhana no pili aku ka kumuhana o kā mākou aliʻi kuhi o. Oh, hiki hoʻi. Hiki hoʻi. ʻOhi aku ka. Ok, hele au i kou hale. ʻAe. Hiki nō, hiki nō, i laila ana ʻoe i kēia pule. Lā ʻekolu. ʻAe, hiki ke hele i ka Pōʻakolu. Maikaʻi, maikaʻi hoʻi. A ne ʻoe hiki, ʻao, maikaʻi, ʻaʻole wau mehameha. Hoʻopumehana kēlā hale liʻiliʻi ma ka ʻāina hoʻopulapula, ʻeā? ʻAe. Ok. Haʻaheo ʻo Nānākuli i kēia manawa. Haʻaheo hoʻi, ʻeā. ʻAe no ka alanui hale ala kekeʻe ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻAʻole nui ka makika me ka ʻAe, no ka mea. ka puti. ʻAʻole loʻo pipi hele ma ʻō ma ʻaneʻi e kiaʻi iā mākou. Aia lā, ua he ʻāina pumehana ʻo ia ka ʻāina aloha o kēia moku i kuʻu wahi manaʻo Aloha nō kā mākou ʻāina hoʻopulapula. ʻEā, a ua ʻohi iho nei ʻo Hauʻoli i wahi hīmeni no ʻoukou ma Nānākuli. A koe wau ʻo ʻoe me me Hauʻoli hiki nō ʻoukou make duet. ʻAʻole, ua kēia ua hoʻopaʻa ʻē ʻia e Ka Wai Ola a nāu i haku. Kēia hīmeni ʻo Haʻaheo ʻo Nānākuli. ʻAe. ʻAe. Nāu nō i haku, ʻeā, Auntie? ʻAe, na ka poʻe kamaliʻi ʻōpio a na, na lākou e hīmeni mai kēlā hīmeni. ʻOkoʻa nō ka ʻano but maikaʻi nō. ʻAe, ua nui nā leo e hīmeni ai i ka hīmeni hoʻokahi, ʻeā? ʻAe. Akā, like ka manaʻo. ʻAe. ʻO ia ka mea nui. ʻAe, ka manaʻo, ʻae. Inā puka mai kēlā manaʻo nui o loko o ke mele. ʻAe, haʻaheo nō. ʻO ia lā. Ua nāu hoʻi kēia mele, Auntie. ʻAe. E, a. A mahalo nō. Mahalo no ke kelepona ʻana mai a ʻike wau iā ʻoe kēia pule. ʻAe. ʻAe. Aloha. Aloha. Aloha nō nei ke aloha e haʻaheo ʻo Nānākuli. Uluwehiwehi i ka ʻāina ke hoʻohanohano nei. nānā wale nō E ka pua mae ʻole Ua ʻike ʻia kona hali E ko puʻuwai ʻUmehana, ʻumehana. ʻOluʻolu ka manaʻo ke hoʻokipa nei ke ola i ka hui e poina ʻole nā pōkiʻi kiʻi kiʻi Haʻina mai i kou wehi ke hoʻohanohano nei a me ke aloha e haʻaheo ʻo Nānākuli, kuli, kuli. Nānākuli, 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 Nānākuli. Haʻaheo ʻo Nānākuli, he mele no ʻAnakē Catherine Maunakea. Eia lā. E nāna i haku. ʻAe. Na Ka Wai Ola. A nona kēia mele, kēia ahiahi. ʻO mamake wau mihi aku iā Kuhia, ua kelepona mai kahi hoa o Kuhia, no Kaleponi mai ʻo ia, manaʻo wau. Oh, Eia naʻe, kala ma mai. Oʻahu nei paha ʻo ia, manaʻolana wau hiki iā ia ke lohe i kēia leo mihi, no ka mea, ua loaʻa nā leo ʻelua i ka wā hoʻokahi. ʻO ia ka mea i pilikia ai au. Kala mai, hoʻokahi leo ma kēia mea hoʻolohe, hoʻokahi leo i loko o kēia keʻena ma kēlā. ʻAe, a ua ʻokoʻa. Kokoke pohā ka lolo nei. A no laila, ua kaomi hewa ʻia ka pihi a hoʻouna ʻia ʻo ia i ka lewa. Minamina. Kaʻu hana maʻamau me kēia ʻano Inā kelepona. hiki e Kuhia, kelepona hou mai ke ʻoluʻolu ʻoe. I ʻaneʻi hoʻi mākou. Akā, he hoa kipa ko mākou kēia ahiahi. Huki mai i kēia lo. Aloha. Aloha, ʻo ke aliʻi kēia, ke aliʻi Joy. ʻAe, mai Hilo. Ke aliʻi milimili o Hilo. ʻO ia lā. A no ke aha ʻoe ma Oʻahu nei? A ua, ua pono wau e hīmeni no kekahi pāʻina Kalikimaka. A, ʻo ia. Ma ka hale o. Ma ka hale o Kawika Trask. ʻO ia hoʻi, kamaʻāina ka poʻe a pau i kēlā, kēlā leo, ʻeā, kēlā inoa. He pāʻina mahalo kēlā nona no kona a poʻe mau mea hula a me nā mea hīmeni kōkua iā, iā ia i ka, i kēia makahiki aku nei. A, ʻo ia. No laila, ua mahalo nui ʻia lākou. A hiki i kēia kakahiaka. A hiki i kēia wanaʻao. A ʻike wau i nā maka o ʻolua, o ko, ko, ko ʻolua ma ʻaneʻi. Maka ʻula hoʻi. Eia naʻe, e moe ana i kēia ahiahi a hoʻi aku i Hilo i ka lā ʻapōpō? ʻAe, ka mokulele mua. Auē, kēlā maka ʻula. Eia kahi pulele a kahi hoa pili hou. E, pono paha e leo aku ʻo. Aloha wau no kēia Tuti Lohi. Tuti Lohi kēia. Pehea lā? Ua lohe anei ʻoe i kou leo i ka hoʻomaka ʻana o ka papahana? ʻAʻole. Oh. Poina iā ʻoe hoʻokani mai. Ua ʻōlelo wau, Aloha, ʻo kēia ʻo Tuti. Oh, mahalo maikaʻi. Manaʻo paha lākou ua maʻi kū, kū, konu, konu paha ʻoe. Aloha ʻino. Eia lā, ua ola, ua nani, ua maikaʻi. Eia nō. Ua hoʻolauna iho nei a ke aliʻi. ʻAe, ua pono ʻo ia hoʻi i Hilo kēia ahiahi. Kamaʻilio māua i nehinei, ua noi au iā ia, hiki ke hoʻolōʻihi a hoʻi mai ka lekiō. No ka mea, you know, inā hiki iaʻu ke koho i kuʻu poʻe hoa e kamaʻilio ai, ʻo kēia kahi hoa maikaʻi, hiki ke noho a kulu aumoe. So, ua ʻae ʻoluʻolu ʻo ia. Oh, e hoʻi ana i ka lā ʻapōpō. ʻAe, ka mokulele mua. Nui ka hana e hana ai. ʻAe. Ia, ʻo, iā kāua i kamaʻilio ai i ka Pōʻaono, ua paʻa ʻoe i ka hoʻopaʻa ʻana i nā kukui I nā kukui Kalikimaka. Kalikimaka, ʻae. Ke hoʻonaninani ma kona hale. Ma koʻu hale, ʻae. Ma Paneʻewa. Ma Paneʻewa. Aia kekahi hoa noʻu, and ua hoʻonaninani ʻo ia kāna, i kona hale me nā kukui he nui. ʻAe. And, ua nīnau ʻo ia iaʻu, Pehea, ʻaʻole ʻoe e hoʻonaninani i kou hale? Ua ʻae paha, akā, loaʻa iā ʻoe i nā kukui he nui no, no mākou a pau ka poʻe ma Hilo. Maikaʻi kēlā, akā, oh, ʻaʻole pono ʻoe e hoʻonaninani ka, ka, he aha kēlā? Ka lihi o kaupoku. No laila, ua, ua hoʻomaka wau i kēlā hana. So, piʻi aʻe ʻoe ma ke ala piʻi? ʻAe. Kēia kino nui. E, kāua. ʻO au me koʻu hale, ʻo ʻoe ma kou hale. ʻAe. Kēia pō, ke hoʻi au i ka hale, ʻo ia koʻu hana. ʻO ia? Well, ʻaʻole kau ma luna o ke kaupoku, but. ʻO ʻaʻole hiki. Ma loko o ka hale wale nō, hoʻonaninani ma loko. Puka aniani ke kumulāʻau. Ua hoʻokū ʻoe i ke kumulāʻau? ʻO, ʻaʻole, ʻaʻole wau i loaʻa i kēlā ʻano ma koʻu hale. Hoʻonaninani wau i ka hale wale nō. Nā kiʻi ma luna o nā paia, pēlā aku. ʻO, kau i kēlā ʻano lei aʻiaʻi, kēlā? ʻAe, a me nā, me nā lei, me nā pua. Oh. ʻAe, no laila me, me nā kukui, um, uh, kau au kēlā mea ma Ma ke kilina. ʻAe, ma ka... ma ke kilina. Ah, ʻo ia. So, nani hoʻi, e, ua ʻike wau kou hale nui ʻAe, nā kiʻi like ma ka kēlā paia. ʻano um, uh, kukui inā uh, moe ʻoe ma ka papahele, nānā, nānā aʻe, like me, he, me nā hōkū, ʻeā. Oh, e aʻiaʻi ana i ka lewa, i ka lani. No ka mea ma Hilo, well, ʻaʻole hiki ke ʻike ka ua, ke, i nā hōkū. Kau ʻoe i I nā ma ke loko ua o ka nei. ʻōpua. Kau i loko o ka hale i hiki ai ke ʻike. Oh, akamai kēia poʻe o Hilo. So, inā kau Kalikimaka, ʻaʻole ʻoe hoʻokū i ke kumulāʻau? Oh, ʻaʻole wau i loaʻa i kēlā ʻano ma, i kēia manawa. Ia. ʻAʻole. Ua ʻano, oh, well, ua hoʻololi. A ʻo ia, he loina hou kēia. Hoʻonani i ka hale holoʻokoʻa. Ma mua ʻo ia ke ʻano, akā ʻaʻole i kēia manawa. Hmm. Oh, akā, kūʻai lākou i nā kumulāʻau Kalikimaka ma Hilo, ʻeā? ʻAe. ʻO kēia lā ma ka, ua hele au i ke kahua mokulele a ʻike wau kahi kupuna wahine me ke kumulāʻau Kalikimaka i kona kaʻa. E lawe ana i kēlā kumulāʻau e hoʻouna aku ma ka mokulele, hoʻouna aku i kona kāna keiki paha. So, nīnau wau iā ia, ʻAnakala Mahaʻoi, nīnau wau iā ia, ʻOe, hoʻouna ana ʻoe i ke kumulāʻau holoʻokoʻa? Mea mai ʻo ia, ʻAe, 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 ua pono kaʻu keiki i ke kumu nani no laila naʻu i kiʻi. ʻO mahalo. Kēlā ʻano, ke aloha. Nele paha ma Hilo, ma kēlā mokupuni? A i ʻole ma Kauaʻi, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole paha. ʻO ma Kauaʻi. ʻAe, ʻae. Lohe wau, nui nā poʻe lele mai nei i Honolulu nei no ka kūʻai aku kūʻai mai, mai Kauaʻi. Mea, ʻaʻole nui nā pono a ma laila. ʻAe, ʻae, ʻae. Nā makana Kalikimaka. ʻAe. ʻAe. Haʻalele iho nei koʻu hoa mai Lānaʻi mai, hele mai ʻo ia no ke kūʻai hele, ʻeā, i ʻō i ʻaneʻi, kahi hopena pule, a hoʻi aku. Lako. Wai ʻo Lika? ʻAe, ʻae, i ʻaneʻi ʻo ia. Ua mālama ʻia kēlā hālāwai nui o nā kumu no ka hoʻokūkū ʻo Merrie Monarch. Mālama ʻia kēia lā, no laila, lele mai ʻo ia Pōʻalima. O hoʻokūkū ana ʻo ia? ʻAe, komo ana lāua ʻo Lehua, Komo hou kona ana. kōkoʻolua. ʻAe. Kēlā ma ke, kēlā pule aku nei, aia ʻo Lehua ma kēlā um, kūkālā, ʻeā? ʻAe, no Native Hawaiian Legal Corporation. ʻAe. A ua hoʻi mai ʻo ia kēia lā no kēlā hālāwai. Akā, ʻaʻole ʻo ia i kau i ka mokulele pono, no laila ua lohe ʻo ia. A hele lākou, ua maikaʻi ka hālāwai, wahi āna. Hālāwai nā kumu like ʻole a hoʻolālā no kēlā hoʻokūkū. So lele mai ʻo Lika Pōʻalima, kūʻai hele i ʻō i ʻaneʻi a pau ke kālā, a laila hele i ka hālāwai hoʻi aku i Lānaʻi. ʻO ia kāu e hana ai, hele mai e kūʻai hele ana ʻoe, ʻoiai ʻoe ma Honolulu nei. ʻAʻole, ʻaʻole. Pāʻina wale. Pāʻina wale. He painu kēlā, he verb anei kēlā? Painu hele, pāʻina hele, you know, kēlā. Pāʻina hele. Hele mai kekahi a kekahi a kekahi. ʻAʻole. Ua lawa ka hoʻokahi kēia hopena pule, ʻeā. ʻEā, a. A laila, ke, ke ʻapo mai nei. Mai ʻaka. Puka mai, puka mai kēlā ʻōlelo. Ua pā ka waha. O, ke nānā, ʻalawa nei au kēia ʻukulele, ua mākaukau e hoʻokani, a ke hiki mai nei ka hapalua hola. Ua manaʻo, o walaʻau iki a kani ka hapalua hola, hiki ke hoʻi mai me wahi mele. ʻEā. No ka mea, ma mua ua um, hoʻonaninani mākou i ke kumu lāʻau kuāwa, ʻeā? I loko o ka hale? ʻAe, ma ka hale. Ma I ka kou pā wā hale? kamaliʻi? ʻAe. Oh. ʻO ia koʻu manaʻo, inā aia ʻoe ma Hilo kēia manawa, nui ka ulu mea ʻōhiʻa. ʻAe. So, pehea? ʻO kēlā ke ʻano ma loko o ka ʻOhi hale. paha kahi. Ma Hilo, ʻEā. ʻaʻole kēlā ʻano kumu lāʻau Kalikimaka. ʻEā, nui nā ʻano kumu. ʻAe. ʻEā. Nui nā ʻano, so hiki. Kua ʻia a lawe ʻia i loko o ka hale, hoʻokū ʻia, hoʻonaninani. Oh, hoihoi. A like nō me nā hīpuʻu, me nā poepoe aniani. Hmm. He nani hoʻi. A i ʻole kēlā kumu maloʻo nō hoʻi o ka mea, hea kēlā ka niu. ʻAe, ka niu. Oh, ʻeā. Kēlā mea Maloʻo. Liʻiliʻi ē. ʻO ia kaʻu kumu lāʻau Kalikimaka ma koʻu keʻena. Oh, kēlā mea me, me ka hua liʻiliʻi. No, kēlā, ia, kēlā māhele o ke, ka kumu niu. ʻAe, ka, e. ʻAʻole ka niu nui, kēlā ʻano mai kēlā Kahi e ʻohana. kau ai ka niu, ʻeā? Kahi e kau ai ka ʻAe, ʻae, hua. ʻae, ʻae, ʻEā, ʻae, ma ʻeā, laila. ʻae. Kēlā, kēlā mea. A hoʻokū, a hoʻonaninani, a Kau kāpili. nā mea ma luna. Iaʻu i noho ai ma Waiʻanae, ua loaʻa kēlā, a, oh, ʻaʻole wau ʻike ka ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, kēlā cactus. Ua loaʻa Oh, kai... panini. Panini. He, he ʻano Panini, panini. ai ʻAe, a he ʻokoʻa kona ʻano, ʻaʻole like pālahalaha like me ka panini, akā, i kēlā ʻohana, me nā, nā kala lōʻihi. Ma laila ʻoe e hīpuʻu ai i nā hīpuʻu a ua nani, ʻaʻole hiki ke hoʻopā, no ka mea ua, ua ʻoi, ua kalakala maoli. Oh, kala mai, kani ka hapalua hola me ka mahalo nui loa iā Grace Pacific, ʻeā. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. E hou kākou ma ka leo Hawaiʻi. Aha, i ka pau ʻana kēlā, ka haʻi o ka manawa, ua kani ke kelepone. Eia nō. Lohe paha ʻoukou iā Puakea kēia manawa. No laila, pehea e Tuti, mākaukau paha kou hale? Mākaukau nā keiki a pīhoihoi i kēia wā Kalikimaka? Ma hope pono o ka lā hoʻomaikaʻi, ua, ua hele mākou um, hele kūʻai i ka kumu lāʻau Kalikimaka no ka mea koi kaʻu mau keiki iaʻu i, i kumu lāʻau Kalikimaka. No laila, ua hele mākou, ka mea maʻamau, Kūʻai wau kēlā kumu Kalikimaka nani loa ka mea piha, kēlā mea ʻano pipiʻi loa. ʻO kēia makahiki, ua he aha, ua hoʻohaʻahaʻa wau iaʻu iho a ua ʻae wau i kaʻu mau keiki e koho i nā mea emi loa no ka mea ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. No laila, na lākou nō i koho kā lākou kumulāʻau a hoʻonaninani. Nā mea a pau o luna ke kumulāʻau, he mea i hana lima ʻia. ʻAʻole hiki ke kau kaʻu mau mea o luna, kaʻu mau pono. Ua hōʻole wau iā lākou, ʻaʻole kau ka koʻu mau mea pono, kau kā ʻoukou makemake, hana kekahi mea akā, hoʻonaninani. Oh, maikaʻi. No laila, ʻo ia kā lākou hana. Maikaʻi kēlā manaʻo. Ua mākaukau koe, ʻaʻohe makana ma lalo a ke he aha, ke hopohopo nei kaʻu mau keiki. Oh, no ke aha ʻaʻohe makana? ʻAʻole paha ʻoukou hana pono kēia mau lā. E hana pono paha, loaʻa ana. Pēlā e, hūnā wale i nā makana a hiki i ka pō ma mua o Nūnē, ka lā nūnē lākou. Kalikimaka. Oh. No ke aha ʻaʻohe makana ma lalo kēia kumulāʻau? ʻEhia pule kēia ua loaʻa akā ʻaʻohe ka mea makana ma lalo. Oh, mai hopohopo, kēia lā wale nō, ʻakahi nō au a kūkulu i kēlā kumulāʻau a hoʻoponopono a hoʻomākaukau i ke kumulāʻau. ʻAʻole pau ke hoʻi i ka hale a hoʻopau ana. Oh, Ka, wow. ʻo ia nō, kēlā kēia makahiki, hele a mea, pupu a hulu paha nā mākua, ʻeā, nui ka hana e hoʻomākaukau ai no ʻAe, kēia wā ʻo ia koʻu Kalikimaka. pilikia kēia Hele mau a huhū, makahiki. e, a, mea, piʻi ka Uluhua, ʻae. uluhua, ʻAe. and ʻaʻole maikaʻi no nā keiki ke ʻike i kēia ʻano ʻAe, ʻae. uluhua. So manaʻo, pono paha e hoʻomaha a ʻAe, waiho hoʻonanea. na lākou e hana. Waiho i nā keiki, ʻAe. na lākou e hana. So kaʻu wale nō i, i hana ai, ua wili wau ke kaula kukui ma luna, akā, hopena, na lākou nō i hana, kau kā lākou makemake ma luna. Manaʻo E maikaʻi aho, kēlā. ʻoi aku kēlā. Maha kēia. ʻAe. ʻO mahalo no kēlā ʻōlelo. ʻO ia koʻu hana kēia ahiahi. ʻO, ʻae. Hoʻi i ka hale, waiho i nā keiki e hoʻonaninani. ʻAe. I mean, noho pū mākou, hana kekahi mau mea a kau ma luna ke kumulāʻau. He aha nā ʻano mea i hana ʻia? Ua hana lākou ka mea, ka lei pepa. E, kēlā lei mea, he aha kēlā? Kaula hao. Nā kaula pepa. ʻAe, a ua hana lākou i nā, me ka kamani, ka ipu heke, a i ʻole hoʻonaninani ke kamani, kau ka, ua hana ʻo koʻu hoa lumi, ʻo Kaleo, a Kim, i ke kamani me ka maka a ka pāpale he aha kēlā ʻo ka um, ka kukui, ua kau ʻo ia i pāpale no ka maka o kēia, kēia kanaka a hīpuʻu i ka, ka, ka lipine ma luna a hoʻonaninani kēlā mau mea a me ka ʻiole, hana wau ka ʻiole me ka um, me kēlā hua a walaneko, kēlā walnut. Oh, ʻae, ʻae. Hana ʻoe ka ʻiole, hana wau kekahi ʻiole me kēlā hua, a ʻo ia kaʻu mea, koʻu mea hoʻonaninani kumulāʻau. So, a i ʻole, ha, ʻakoʻako māua, ʻo, māua ʻo Kaleo i ka, um, kēlā ʻaʻan hoʻi o ka kumulāʻau banyan. Wili, poepoe, hana i ka mea, he aha kēlā, kēlā lei mea, he aha kēlā, ka wreath. Hoʻonaninani me nā. Lei Kalikimaka. Me nā lipine a i ʻole, he aha kēlā, haku wau ka pua loke liʻiliʻi a kau ma luna, kēlā mau mea. Klena Mea hana wale nō me nā keiki, no ka mea, oh. Maikaʻi. Ka mea maʻamau, hele kākou i ka hale kūʻai, kūʻai nā mea o ka hale kūʻai a hoʻonaninani ke kumulāʻau. Kēlā. ʻOi aku ka maikaʻi me kēia, he hana ʻohana, Hana pū me ka hana pū, ʻohana, no yeah. ka A mea, hoihoi, pono. leʻaleʻa nō. Maikaʻi. Oh, he manaʻo kēia no nā ʻohana a pau e hoʻolohe nei i kēia manawa. Mahalo no kēia manaʻo. Ua, he manaʻo wale nō. Hoʻāʻo wale nō kēia. Penei paha ko koʻu ʻohana hana i kēia makahiki. ʻAe. Me ka mea maʻamau, hele kākou kūʻai ʻeā nā pono ma ka hale kūʻai ʻoi aku ka emi. Akā, Um, ka mea a mākou i hana ai, he mea manuahi, hele mākou ʻohi ma ka ʻaoʻao o ka alanui a hana haku kekahi mea, you know, nā, nā kum, kumulāʻau, nā ʻaʻa o ke kumulāʻau. Pehea e, e te hoa hoʻokipa, te, ta hoa kipa, he mele paha kāu no kēia wā Kalikimaka? Ua koho wau kekahi mele o um, Lawe Lui Khan, ka mele i haku ʻia nona a no Lahela, ke kaikamahine o Aunty, Aunty Vicky ʻĪʻī. Oh. Lahela kuʻu pōkiʻi. Aloha wau i kēlā mele. Yeah. Makemake wau e hīmeni kēlā i nā Oh, hīmeni nō. Hīmeni. Ke hoʻomanaʻo nei au nā lā piha ʻoli, nā pōkiʻi i lawe mai. Ke ʻimi iā ʻoe e hoʻi mai, Hauʻoli hou ka ua. Ke hoʻomanaʻo nei au nā ka makou Kou mau maka Uliuli nō i mākou i make ai E like me nā hōkū o ka lani. He pua mau ʻoe noʻu He minaka makou Kou mau maka Uliuli nō i mākou i make ai E like me nā hōkū o ka lani. Puana nei kuʻu mele e uē kuʻu pōkī No nā lā i piha hauʻoli Nā lā o ke aloha He mele nō La hela kuʻu pōkī Puana nei kuʻu mele E uē kuʻu pōkī No nā lā i piha hauʻoli Nā lā o ke aloha He mele nō La hela kuʻu pōkī He mele nō La hela kuʻu pōkī Na wai i haku i kēia mele? ʻO Lawe Lui Khan. Lawe Lui? Lavi. Lavi Lui Khan. Ua hāʻule ʻo ia. Oh, no Lahela Rodrigues. ʻAe, no Lahela Rodrigues kēia mele. Akā, ʻo Lahela ka pōkiʻi o kēia Lavi. ʻO ia. ʻAʻole. Ma, ma ke ʻano aloha wale nō. ʻO ia. Ma ke aloha wale nō. ʻEā. ʻO ia. He nani. Nani nō. Mele hou? Mele hou. O hiki. ʻOiai loaʻa kēia Inā loaʻa ka mea hiki ke hoʻomoʻa meaʻai e ʻai kākou. Inā loaʻa ka mea hiki ke hīmeni e hoʻonanea. ʻAno hāiki kēia lumi no ka hula ʻana, no ka, ka. Akā nō naʻe, haku wale ʻoe e Puakea. Haku wale, kokoke huki hewa nā iwi o koʻu wahi kua i ka hoʻololi koke ʻana o ia ala. Minamina ʻaʻole hiki ka poʻe ke lohe nei i ʻike iā ʻoe. Oh, oh, ʻae, ʻae. Kuʻu hula ʻana nō hoʻi. Kuʻu hana kolohe i loko nei. ʻAe, lohe. ʻAe, lohe i nā. No ka mea, ʻaʻole wau huki pono i nā wāwae. Hiki ke lohe ʻia ma ka moena weleweka. Ia. Kā kēlā mea pākuʻi, āu i pākuʻi ai i ka hopena, ua ʻōlelo hou ʻoe kēlā mele, a huki hoʻi ke kino holoʻokoʻa kokoke pono e hele i kēlā kauka iwi. No ʻo wai ana ke mele hou? A ʻo wai ana? Nāu e koho a hoʻonanea wale mākou. Aloha mau kuʻu um, makuahine i ka mele ʻo um, Puoko ma ka hala. Aloha wau kēlā kēlā. Aloha. ʻO ia ka mele a ka wahine. O hiki, hiki ke hoʻolaʻa aku i kēia um, na Kuhia a me kāna wahine ua kelepona iho nei, oh. mahalo hoʻi iā ia, kona ahonui no ka mea, ʻo ia ka mea aʻu i hoʻolewa ai, hoʻouna aku ai i ka lewa. ʻAʻole nāu ka hewa, naʻu paha. Na kēia mīkini. Inā ua kelepona hou mai ʻo ia, aloha mai iā kākou kēlā kanaka oh, kāua i launa ai ma Kaleponi. Hoʻomanaʻo ʻoe, ʻo ia nō. Ua kelepona mai ʻo ia mai hea? Mai Kaleponi mai? ʻAʻole, aia ʻo ia ma Waiʻanae. Oh, aloha mai ʻanakala. A me kāna wahine a Kalamai Poina ka inoa. Inā e loaʻa kāna helu kelepona, kipa paha kāua. Ne hiki. Ke noho nei ʻo ia i ka hale o kāna. Kāna keiki kāne paha ma Waiʻanae ma ka ʻāina hoʻopulapula. ʻO kahi lā kaʻawale kelepona aku a kipa paha. He kono kēia kākou. Hele mai ʻanakala, kiʻi, huki aʻe, hele mai i ʻaneʻi. ʻO ia kaʻu e ʻōlelo ai, akā ua ʻano hōʻāʻā ʻo ia i ka ʻāʻāʻāʻāʻā kaila, ke kaila maikaʻi. Ke nō me nā kūpuna a pau. So mea mai ʻo ia. ʻAi koke ana ʻo ia, ʻāpono koke ana inā ʻai ʻo ia i kēia kanakē. Oh, kēia kanakē, hoʻohauʻoli. Pau koke ana ka ikaika e hōʻole aku ai. Eia lā. ʻO ka pua o ka makahala he punahele hoʻi ke kapalili nei i kuʻu puʻuwai. ʻAuhea wale ana ʻoe Ka pua o ka maka Mai hoʻohola mai ʻoe I ka pilina ua pā. ʻAuhea wale ana ʻoe Ka pua o ka maka Mai hoʻohola mai ʻoe I ka pilina ua Keu nō paha ua pā Kou manaʻo i nei I pili a sua Kou lā he kanaka uʻi. Keu nō paha ua pā Kou manaʻo ia nei I pili aku ʻoe Kou lā he kanaka uʻi. Nele i ka mea hoihoi. Pau ka pilina ua pā. Haʻina mai ka puana. Ka pua o ka maka. Nele i ka mea hoihoi. Pau ka pilina ua pā. Haʻina mai ka puana. Ka pua o ka maka. Oh, mahalo. Mahalo. Ka makana nō. Ia, oh, hiki paha iaʻu ke kamaʻilio ʻo kēia. Pane hou ke kelepona. Maikaʻi kēlā mele. He, oh, nui koʻu aloha i kēlā mele. Ua haʻi mua wau i kēlā moʻolelo, so ʻaʻole au i haʻi hou i kēlā moʻolelo pili ana i kēlā mele. Akā, um, mahalo iā ʻoe e Puakea no ka hula. ʻOiai i haiki kēia lumi, mau nō. A mau nō kāna hula. Ke hula nei ʻo ia ma ka papahele kēia manawa. E, pehea, e. Kealiʻi, ʻAe. Kēlā mahina aku nei, aia wau ma Kona no kēlā hoʻokūkū hula o Kalākaua, hoʻokūkū hula keiki me nā kūpuna. A kēlā hopena pule like, aia kekahi ʻaha mele ma Hilo i mālama ʻia nou. ʻAe. A no ke aha? Pehea? Pehea kēlā ʻaha mele? Oh, ua ʻoi aku ka, ka nui o ka poʻe i hiki mai kēlā pō. Oh. No ka mea, ʻekolu mākou i, uh, i kēlā ʻaha mele. Oh, lā ʻehia kēia? Ka lā? Ka lā, ka lā 20 o Nowemapa mai. O Nowemapa. He Pōʻalima. ʻAe, he Hoʻokahi Pōʻalima pō wale kēlā, nō. ʻae. A ua lohe wau, ua nui nā manu i pōhai. A, maikaʻi. ʻO wai Kahi o nā mea, ʻO wau, poʻe a laila, ʻo, puʻukani. um, ʻo G-Girl Keliʻihoʻomalu. Oh, yeah, ʻo a mea, Kaimu, ʻeā? ʻAe, mai Kaimu ʻo ia. A laila, ʻo, um, Dennis Pavao. Uh-huh. ʻAe. A nui ka poʻe o Puna i hiki mai kēlā pō. Nui Kēia nā. lākou, nā kūpuna kekahi. ʻO ia. Oh, and inā ua uh, hele ka poʻe i laila, Ua nui ka poʻe i hiki mai hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. ʻO Puna, eh? No Puna. ʻAe, no Puna lākou, eh. Oh, maikaʻi. Hauʻoli wale. Ma hea kēia ʻaha mele? Ma hea ma Hilo? Ma ka hōkele ʻo Naniloa. ʻO Naniloa. Yeah. ʻAe. No laila, ʻano like kēia me kahi grog shop. Grog, he aha kēlā? Grog shop. Mālama ʻia i ka manawa o ka hoʻokūkū Merrie Monarch. ʻAe, ʻae, ʻae. Kahi manawa ma laila, ma kēlā hoʻokele, kēlā hōkele ʻo Naniloa. Oh, maikaʻi. Ua nui nā poʻe. Ua hele ʻoe, eh? Noenoe. Noenoe. Ua hele ʻo Noenoe. Me ia, me A me Puakea. Puakea kekahi. ʻAe, wahi a lāua, A me nā ua maikaʻi. kumu a pau ma ke kula nui o Hilo. Oh, kākoʻo mālama. Yeah, ʻae. Oh, maikaʻi. Mahalo nui. Maikaʻi. So, pehea, aia paha kekahi ʻaha mele hou, kahi ʻaha mele ʻē aʻe i mea e, Mamake wau e, ʻae. e hoʻolaha aku i Ma, kou ma pāleo kēia hou? mokupuni, mamake wau e hana ma kēia mokupuni, ke hiki. Ka wā aku. E, pehea, um, i ka mahina o, oh, well, he, he mea, he kono wale kēia, ka, ʻaʻohe oʻu kuleana. Um, Ma, ua lohe au ma ka hopena o Malaki, ka mahina o Malaki, mālama ʻia ana ka, um, ka ʻaha mele o Hoʻomau no Pūnana Leo o Honolulu. A inā ʻoukou e hoʻolohe nei i kēia manawa e nā mākua, eia kekahi manaʻo, pehea inā kono ʻia ke, kēia manu, kēia leo kani e kōkua? Pehea, hiki paha iā ʻoe ke kōkua? Aia ia ma ka hopena pule hope loa o Malaki. Poina iaʻu ka lā. 24 paha? Yeah. Maikaʻi. E lohe wau, aia ana Aia kekahi. kekahi mea ma Molokaʻi me Manuwai, a. Ma Molokaʻi ka lā ʻeono o Ka lā Malaki. ʻeono o Malaki, ʻae. Ka Pūnana Leo o Molokaʻi. Aia ana kekahi ʻaha mele no lākou i ka lā ʻeono a i ʻole ʻewalu o Malaki. Oh. Akā lohe wau, kēia hopena pule hiki mai ana, aia kekahi ʻaha mele ma Waimea, ka mokupuni nui o Hawaiʻi. ʻO ia, ʻaʻole wau lohe. Ua hoʻokumu ʻia kekahi pūnana leo ma Waimea? ʻAʻole i koʻu manaʻo. ʻAʻole. Oh. ʻAʻole paha. Akā. Lohe wale kēia, ʻaʻole paha pololei kaʻu i lohe ai. Oh. ʻAʻole wau i lohe. Kēia ka makahiki mua paha i koʻu manaʻo i mālama ʻia ka ʻaha mele o Oʻahu ma Malaki. E, mea maʻamau ma Iune. Ma Iune, akā, paʻahana e ke, ka, ke kauwela. Nui nā ʻaha mele kēia, kēlā kēia hopena pule ma loko o kēlā mahina o Iune. No laila, he manaʻo paha e hoʻololi a mālama ʻia ma mua o kēlā wā, kēlā wā ʻaha mele. E ʻoi aku. ʻO, ʻo kēlā ka wā hoʻomaha o ke kula, ʻaʻole? ʻAe, ʻo ia ka hopena pule o kēlā hoʻomaha. Ma mua a i ʻole ma Ma hope? hope, ʻo ia ka hopena o kēlā hoʻomaha. Wā hoʻomaha. Ah. ʻAe. So, maikaʻi. Oh, maikaʻi inā ʻapo ʻia kēia puʻukani. E! Ke hiki, ʻae. Nui nā, nā hoʻokani pila e ma, e kōkua kēlā kēia makahiki. ʻAe. Kōkua me ke aloha, eh, no ka hoʻomau o ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka Hawaiʻi. ʻAe. Kēlā makahiki aku nei, ua a ma ka hale mea hōʻikeʻike o Pihopa. ʻO kana, ʻae, ʻae. ʻae. Ka lā ʻohana, e, i hoʻolālā ʻia no O, hoʻomau. maikaʻi. Ua ʻokoʻa. E, maʻa wau i kēlā ʻaha mele nui. Kēia makahiki, ua hoʻololi ʻia ma mea ma, ma Pihopa. ʻokoʻa. Wahi a koʻu lohe, hoʻi ana i Waikīkī i kēia makahiki. ʻO ka pūpū o Waikīkī. Ka pūpū nui o Waikīkī. Maikaʻi ana. Nui ka hana. ʻIke au. Nui nō. Nui. A hana wale nā, nā mākua, na lākou e mea hoʻokumu i kēia. He, pehea kou pāleo kēia mau lā? Pehea ua, ua, um, mahalo nui wau i, i nā mele i paʻa ʻia ma, ma kou, kau pāleo hou. Mahalo iā ʻoukou ma KCCN kākoʻo ʻana iā. ʻAe, ua maikaʻi, um, ua, kēlā, hoʻonui, um, Hoʻo... Um, order. Oh, ua kauoha hou ʻoe. ʻO ka hou, ʻo ka hou. ʻO ka hou, ʻae. ʻO ka hou i kēlā mea. So, um, ua pau ka, ka... Mahele mua. Mahele mua, a, a, ka nui o kēlā mea, o, hoʻokahi kaukani. Ua, Mau kope i hana ʻia, a ua lilo pau loa. Ua lilo kēlā mea. Hoʻokahi kaukani. Ma ka lipine wale nō, ʻeā? ʻAe, ma ka lipine wale nō. Pehea e hoʻopuka ʻia ana ma ka sēdē? ʻAʻole paha, ʻaʻole loaʻa mākou i ke kālā hiki ke hana pēlā. Pipiʻi, ʻeā? ʻAe, pipiʻi. ʻOi aku ka maikaʻi ke lohe, ʻeā? ʻAe, ʻe. Ka maikaʻi kou A e maikaʻi no ka mea, hiki ke mālama no nā makahiki he nui ma luna o kēlā pā. ʻAe, mamake wau kēlā, akā, ʻaʻole hiki. ʻAʻole pilikia inā ua kūʻai ʻia a pau hoʻokahi kaukani, hoʻokahi haneli kaukani. Hoʻokahi kaukani. Oh, hoʻokahi, hoʻokahi kaukani. Maikaʻi. So, puka hou, puka hou ʻia ana. Oh, maikaʻi. A, pehea ʻo Hilo i kēia mau lā? ʻAʻole ʻoe, ʻaʻole ʻoe ma ke kula nui i kēia kau, ʻeā? ʻAʻole, ua hoʻomaha wau i kēia kau. No ka mea, ʻano paʻahana loa wau me ka hana o kēia lipine. ʻAe. Lele i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe, ke ʻano. ʻAe. Aia au ma Oʻahu. Hele wau i Maui. So, ʻo ia ka hana. He hana nui kēlā. Mamake wau ia e, e aʻo i kēia ʻano hīmeni, you know, i, i nā uh, keiki. I, inā hiki iā lākou ke ʻapo i kēia ʻano hīmeni ʻana. He mea Hawaiʻi kēia, yeah. And ʻo nā mele kekahi, nā, ʻae, ke ʻano o ka hīmeni ʻana, nā mele, nā mele au e koho ai i kēlā. Pehea ʻoe e aʻo ai um, kēia ʻano hīmeni ʻana? Pehea? Aʻo ʻoe i nā ke, kēia manawa, mālama ʻoe i kekahi papa paha a i ʻole? ʻAʻole, akā, um. Aʻo ʻoe i kekahi keiki, hoʻokahi keiki paha? Loaʻa wau kekahi keiki hele mai ʻo ia i koʻu hale. I kou. Mamake iā ia e, e um, aʻo i ka, uh, ka ʻukulele, ka kikā, a me ka piano, a me ka hīmeni ʻana. Oh, maikaʻi. So ke aʻo nei wau iā ia. Keiki kāne? Keiki. Keiki kāne ʻo ia. ʻEhia ona makahiki? 12. 12, 13 paha. Oh, gee, ʻano hoihoi ʻeā kēia manawa no ka mea loli ana paha kona leo. Me ma kēlā, ʻae, ma kēlā. Ua loli nō. So, mamake wau e mālama. ʻO kēia paha ka manawa, ka wā kūpono, ʻeā? E aʻo ai. E aʻo ai. Pehea e mālama. Kēlā leo a i ʻole, hele a haʻahaʻa. ʻAe, hele a haʻahaʻa. ʻO nā keiki kāne. A pe, pehea ʻoe i aʻo ai ka piano? Ua noho ʻoe me kekahi kumu piano? ʻAʻole, ʻaʻole. Nāu e aʻo iā ʻoe iho? ʻAe. Wow. Clear Clear Ua ua mamake wau e aʻo i ka kēlā kīkā kila. Ah, ʻe. Oh, akā ʻaʻole loaʻa wau kēlā. Inā loaʻa wau kēlā pila, hmm. Hoʻāʻo wau. Hoʻāʻo wau. E, loaʻa iaʻu kekahi. Oh. Mau makahiki, ʻumi paha mau makahiki, aia ia ma lalo o koʻu moe. ʻAʻole au i aʻo iki pehea e hoʻokani ai. Pila maikaʻi loa kēlā. E. Akā kēia manawa ke hoʻomau ana i koʻu piano, kuʻu pila piano. Oh. Oh, maikaʻi. Maikaʻi kou hoʻokani piano ʻana. Oh, mahalo. I koʻu neʻe ʻana i Hilo, hoʻouna aku au kaʻu mau keiki iā ʻoe. Aʻo iā lākou ka hoʻokani piano ʻana. E loaʻa ana I Hilo ana ʻoe? Makemake e neʻe. Oh. Gee, kākou a pau, eh? Noʻonoʻo, eh? E. He manaʻo. Neʻe ana kēia. Oh, he kumu maikaʻi paha ʻoe. Aʻo ʻoe i kekahi mea ʻē aʻe paha? Ka hula? Oh, ʻaʻole. Papa ʻōlelo Hawaiʻi? I ka wā kūpono. Ma hope paha. ʻAe. Gee, nana. ʻO ʻoe, pehea? Oh, maikaʻi. Manu walaʻau. Ua kamaʻilio iho nei au me ka nani ke ako o ka lani, ka ua i Hilo. He kumu ʻo ia mai Kamehameha i kona wā ma mua, a kēia manawa, ua heluhelu ʻo ia i ka moʻolelo i loko o ka nūpepa, he manaʻo kona, a e pili ana i kēia mea no Liliʻuokalani e mālama ʻia ana i Ianuali. Mamake ʻo ia e hoʻomanaʻo iā kākou ʻaʻole i hele ʻo Liliʻuokalani i ka Waiahaʻo i nā makahiki hope o kona ola, hele mau ʻo ia i kēlā hale pule pili koke a Saint Andrews, pili koke i kona hale ʻo No ka mea kēia ʻanakē ʻo ka ua i Hilo ua puka mai ʻo ia mai kēlā kula ʻo Saint Andrews. ʻAe, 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 he kaikamahine ʻo ia i ia manawa. Kamaʻāina au me ia. A i ka manawa i. Kelepona mau ʻo ia iaʻu. Ka manawa i hala aku ai ʻo Liliʻuokalani, na nā kaikamahine o Saint Andrews i kaʻikaʻi aku ma hope pono o ka pahu kupapaʻu. ʻO ia kāna i ʻōlelo iho nei. So, aloha nō ka nani, ke ako o ka lani, ka ua i Hilo. No kala mai, ua lilo wau ke kamaʻilio ʻana ma kahi ʻē. ʻAʻole pilikia. Lohe ʻia kou leo, you know, ma ka lekiō. Mai, e leo ʻoe ʻoe, ʻaʻole hiki ke kaomi. Ua hoʻāʻo wau e hāwanawana. Eia naʻe, you know, ʻaʻole hiki. E hoʻokano kēlā inā kamaʻilio ʻoe i ka poʻe kūpuna a hāwanawana aku ʻoe. Pono e, he aha lā, kīkoʻo aku ka pepeiao, pehea lā? A, Nānā, ua hala ka hola. ʻO ia. O mahalo hoʻi. Mahalo iā ʻoukou. Mahalo iā ʻoe Puakea no kou kono ʻana mai iaʻu. He, he kono a he huki paha he aha lā. Ia, ʻaʻole koʻu hoa lumi i hoʻi mai kēia lā ʻo Kaleo. ʻAʻole ʻo ia i hiki mai i ka hale, i koʻu haʻalele ʻana, mea aku au iā Kahuakaʻi, ʻO, ʻaʻole ʻo Kaleo i hoʻi mai, mea makaʻu paha ʻo ia e huki hou ʻia nō ia. No laila, Kaleo, i ka wā pono. Pehea kou makua kāne? Maikaʻi, aia ʻo ia ma ka haukapila. Mu, oh, ʻAʻole, ua puka ʻo ia, akā ua pilikia koʻu hoahānau, ka wahine a kaʻu koʻu kaikunāne, ua hoʻokuʻi ulia kaʻa ma Kauaʻi. Akā maikaʻi, ua maikaʻi ʻo ia. Oh, yeah. Ua hiki mai ka Pōʻalima nei, um, ʻano weliweli, akā ua maikaʻi iki. No laila, aia kou makua kāne e noho nei me ia. Ah, akā ua puka ʻo ia mai ka haukapila ma muli. Pehea, ikaika ʻo ia? ʻAe. Kona ʻoki. Ikaika nō. Aloha aku iā ia. Koe ka ʻAʻole ʻo ia hopohopo iki. ʻAʻole lawa koʻu, koʻu hoʻomanawanui ke emi nei. ʻEā, kēia ke kau Kalikimaka, mai poina. Ah, e pēlā kākou e aloha aku ai iā ʻoukou pākahi, kēia kau Kalikimaka e hoʻomau ke ahonui, lokomaikaʻi aku i ke kanaka, ʻo ia ka pono. ʻAe. Kēia Lāpule aʻe. ʻAe. Hoʻi mai ana, i ʻaneʻi ana. Aloha. Aloha kākou.